Stil pacar masif. Udah liat ini loh. Cewekku di belakang lo, orang nggak lihat. Mau lihat di channel? Di channel broadcast, Mas. Woi, woi, Kan kalau kayak gini kan enggak, enggak. sah dulu ya. Paling majot tuh. Dia selfie loh. Dia selfie loh. Enggak, kan? Di channel ya, di channel. Enggak lo, nggak kelihatan, ngeblur tau. Loh, ngeblur kan? Hah? Mana tuh? Kelihatan sih. Ngeblur kan? Kelihatan sih. Kalau gua baru nggak kelihatan deh. Bingung tuh. Oke. Paling majot tuh. Dia selfie.